2021 hk'awꞈ, June ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 21. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ ceˬ Martin Luther tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ 91 hk'awꞈ gaˬ htaˇ suh ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, 63 hk'awꞈ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo geh ve chaw 33 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ leh, 33 hk'awꞈ biˇ a laˇ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ e ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ e leh, yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo te toˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ htawnˍ hk'aw loꞈ e htaˇ ve a maˇ shuˍ-oˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw loꞈ e htaˇ awˬ hk'aw leh iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ te toˇ ve yaꞈ k'aw chi aꞈ, caꞈ keu a ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ te toˇ leh, vuˇ vuˇ gehˬ jaˇ ve htaꞈ te toˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ chehˇ aˉ jaw ve chehˇ kuiˬ yehˬ lo k'awꞈ nyi htaˇ, yehˬ lonˉ yehˬ laˆ teˇ hpaˍ te a leh, yawˇ shiˍ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, te puiˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ te aˉ ve kanˉ ca k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law. Kanˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve pa taw, yawˇ yehˬ k'a kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ kaꞈ te maˇ g'a, hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ baˬ lo chehˇ k'ai tuˬ ve yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh htawnˍ hoˉ geh k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ ve, htawnˍ hk'aw lo cawˬ ve hko teˇ maˬ ve awˬ jaˇ lo cawˬ ve aˉ po k'o ehˉ hk'aw lo ceh, yawˇ ve a shaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ 30 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ suh htaˇ 91 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a chehˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ 63 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 33 hk'awꞈ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve venˇbaˆ pa taw g'a chehˇ kaꞈ, awˬ leuˉ 30 hk'awꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ gaˇ leh chehˇ k'ai ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ve hpeh tiˍ taˍ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ve hawˆ tiˍ taˍ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ve nyiˉ tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ponˬ k'ai maˇ g'a-oˬ law. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ yawˇ chehˇ pyawˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ve hpeh tiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ yawˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ htaˇ, yawˇ lehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ ve awˬ ceˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai k'ai taˍ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ pa taw, k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai k'o kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh ha laˇ k'o, yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ pon awˬ yawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ coˇ caˇ ve, yawˇ ce ka ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˉ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ yawˇ ce ka leh yawˇ ca yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 3 te leh g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Kiˇliˇkiˆ mvuhˇmiˬ Taˍsuˆ venˇ hk'aw lo paw la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'aw lo Gaˍmaˍleˍlaˆ ve hkui paˇ lo uiˍ la leh, awˬ puˍ awˬ pi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Gaˍmaˍleˍlaˆ k'oˆ ve chaw Hpaˍriˍsehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ puˍ awˬ pi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ htawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui hk'e le ngaˬ kaꞈ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu leh, teˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw awˬ liˇ k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu leh tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htawˇ ngaˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te ve k'oˆ ve chi awˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ-aw. Yawˇ hui geh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ liꞈ yuˬ leh Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpeh yuˬ veu laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ngaˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi htaꞈ yehˇ ve chaw cawˬ la leh ngaˬ k'ai leh ca hpeh yuˬ tuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh yawˇ nyi ma pa la ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, k'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'e le Yuˇdaꞈ chaw paw hkuˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve chi ve awˬ ceˬ ngaˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve maˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ shiˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ ngaˬ g'a te htaˇ, chi beuꞈ lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ na-oˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 7 maˬ te leh 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, haˆ mui leh caˇ la-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ guˇ loˬ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ piˇ tsuhꞈ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ nawˬ hui hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e k'oˆ loˬ, ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon kanˉ te ve, kanˉ te kuiˬ te aˉ leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ maˇ g'a jehˇ sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon caˇ tuˬ k'awꞈ te ve maˇ g'a caˇ sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ htaˇ caˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ zuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ zuhꞈ-e ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ceˬ chi ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve laˇ ceˇ. Chiˇ mvuh tuˬ maˇ loˍ. Chiˇ mvuh ve kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh kanˉ te tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ ga piˇ te piˇ tuˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve k'oˆ loˬ, ngaˬ kanˉ te jaˇ-oˬ taˇ k'oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˬ ma te kaꞈ, ngaˬ kanˉ te jaˇ-oˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, suh ve teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ kanˉ te jaˇ-oˬ, ngaˬ hkeuꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ heuˬ jaˇ-oˬ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi cawˬ shaˍ laꞈ te ve hkeuꞈ jaˇ, kanˉ maˇ jaˇ, heuˬ jaˇ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi yawˇ ve kanˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a ga ve, g'a te ve, g'a taˇ ve, a loˍ te maˇ jaˇ-oˬ, a loˍ taˇ maˇ jaˇ-oˬ, a loˍ ngaˬ hkeuꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ te maˇ jaˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw a shu yawˇ ve a loˍ maˇ cawˬ law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chaw a shu yawˇ ve a loˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, te gaˇ k'o te, maˇ te gaˇ k'o maˇ te, maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, Hkriꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo co caˇ leh chiˇ aꞈ te g'a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a suh puiˉ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh lo awˬ yawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teꞈ chehˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma hkeuꞈ ve haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ, ngaˬ hkeuꞈ jaˇ tehꞈ mawꞈ k'aw hk'aw maˇ g'a yaw tawˆ e tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ te maˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ heuˬ jaˇ-oˬ, hkeuꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ tawˆ e tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve teˇ yanˇ, chi ve lehˬ te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a biˇ hk'a hawˆ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.